Aji Chuchuyimlang bosti di Moatsü Festival mana samay Deputy Chief Minister Y Patton pra Chuchuyimlang di outpost thaka tu full-fledged police station di upgrade kuri dibole wada dishe. Patton pra janaishe ki outpost upgrade kuri dibo, kintu case registered kuribo lagibo. Patton janaishe ki customary practices thaka karan bishi manu tu serious cases thaki kena bi police ke report nakura bishi ase koi kena janaishe. Police station khuli dibi koi kena ami ke di kena ase. Etu para ami dibo na nai najani, hat napapa jete. Etu para ami DG, ADG, IG, DIG, sob amar sathi khan toh koi ase, PHQ, police department ase, pura khali ase, yate ase koi ase. Sob anise. Ami etu toh upgrade kuri dibo. Outpost toh full-fledged police station khuli dibo. Aji ami kuri ase. Etu toh amar legislator, MLA Luklo aru Luklo Toshi aru Tungpang. Tai duijon mili kena hodai ami ke diktar di thaki. Aru bhai, etu apni council chairman te man lukai kena ami ke bhitor pra dia ase. Ami kuri dibo, hoile bi on one condition. Ami Wokha te 39 constituency te eta Mahajan MLA advisor. Lotsi bosti te police station khuli dise. 5 saal rukhise. Ekta case bi register kora nai. Case nathakile kile misa misi police station khulibo? Eta shift kuri kena Science te anise, ADC headquarter te. Etu nishina ami khan DG bi yate ase, ADG sob officer yate ase. Ami khan etu cabinet te loi jai kena approve kuri kena khuli dibo. Hoile bi 1 saal piche te, 2 saal bhitor te kiman case register korise, etu apna khan ami sabo de. Yate case register nokorile misa misi pra amar juan yate jungle te bohibo nidibo to. Aru apna khan to, ami khan Koch Naga khan to customary law, traditional, etu customary law ase koi kena police logote case najai kena murder case hoile bi etu customary law hisabe apna resolve kora para case napai to. Case register kori di. Aru hosa 1 saal bhitor te ami election jabole 2 saal ase. 1 saal bhitor te apna khan case register at least five, six etu tak punchi kole ami khuli kena inauguration bi, ghor bi bonai di kena inauguration bi ami duita MLA loi kena ami ahi kena inaugurate koribo. Hoile bi ahi kena inaugurate kori kena rakhi kena apna khan tate case register nokorile to, etu dusra department RT, RMP ke di dibo de. Hoshar koribi. Ji hoile bi case register hobo lage. Etu ami etu assurance di kena, ami ji hoile bi khuli dibo, upgrade kori dibo koi kena etu assurance di kena etu janai ase. Thank you so much.